Lejruḥ-iw terɛa, ul-iw terra-d ṣṣut. Asirem-is i ddreɣ yettwarkeḍ, seg wasmi s lexdeɛ yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. Ggriɣ-d deg Rebbi tlufa, di ddunit-agi m leɣrur. Am win meṛqen iselyan, anida yerriɣ d ugur. A Rebbi ɛzizen ayen akka, tiɣri-w tedda d uẓerẓur. Aql-am yesɣi gar isufa, gugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur. Gugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur. Ur ǧǧin imezwura ɣef ddunit-agi m lehmum. Yak si zik akka i telḥa, tewwir am teḥbult n uɣrum. Tarbegt ɣezzifet ass-a, anef ad yesserwet umcum, ad ifares kan taḍsa, skud mazal tagnit tdum, skud mazal tagnit tdum. Tiɣri n lejruḥ-iw terɛa, deg wul-iw terra-d ṣṣut. Asirem-is ddreɣ yettwarkeḍ, seg wasmi s lexdeɛ yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. Ihi la ceinture-inem, ayɣer i teqqseḍ, tugadeḍ? Xaṭi, yuli-d lxiq. Uf. Ila rik a docteur, dewwer syagi, dewwer syagi. Ata littseɛ zdat-agi ad dewreɣ. Nniɣ-ak ulac littseɛ, dewwer syagi, yella umkan ad tdewwer syagi. Dagi kan, dagi kan. Xaṭi, nniɣ-ak dewwer syagi, berka. Berka tmesxir i k-d-nniɣ, berka. Arǧ, awi-d ssek. Tixer-iyi i k-d-nniɣ, tixer. Ayɣer ur sɛiɣ ara tisura? Tilifun, ayɣer tugadeḍ? Ur tqelliq ara a yelli. Yak mačči di berra i teqqimeḍ? Ugadeɣ ma yella d acu tt-yuɣen. Ur ttagad, iyya-d ɣur-i. Iyya-d. Ur ttagad a yelli. Deg ur d-nsawel, ur d-nerri ɣef tilifun, ẓriɣ yella d acu s-yeḍran. Ttxil-m ur d-qqar ara akkagi. Ttxil-m, tixer-ikem i lehdur-agi. Lukan tekkseḍ tiktiwin-agi tiberkanin mačči xir? Yella d acu yeḍran yid-s, yella d acu yeḍran yid-s. Ur ttagad, ɛiwed-as asiwel amar ahat ad am-d-terr. Ulac, ulac. Nniɣ-am-d yella d acu tt-yuɣen. Ur ttagad, ur ttagad. Ulac acu tt-yuɣen, ur ttagad. Tqelliq ara iman-im. Ur ttagad a yelli, ur ttagad. Ttru ya. Twala tɛeṭṭel. I tilifun ayɣer ur d-tsawel ara? Nniɣ-am yella d acu tt-yuɣen. Ayɣer ad txemmimeḍ akka a yelli? Ad yili d timesliwt kan ur s-terri ara tilifun, d aya. Ɛiwed-as amar ahat ad am-d-terr. Rebbi d aḥnin. D nettat, d yemma. Allô, yemma, cwi ur kem-yuɣ wara. Stɣebleɣ fell-am. Aql-i deg uxxam n Nna Naṣira. Yerbeḥ a yemma, yerbeḥ. Ha-t-an, d ayen i m-d-nniɣ. Uy, almi tura d-greɣ nnefs. Ugadeɣ fell-as. Ala nettat i sɛiɣ. D yemma ayen. D tidet a yelli, d yemma-m. Tesɛiḍ lḥeqq ma tɣebneḍ fell-as. I tura nɛeddi ar tkuzint ad teččeḍ cwiṭ. Ma tikkelt-agi ur d-qqareḍ ara rwiɣ, ha? Iḥ. Azul. Azul. Di tama-nni n lexla, ufiɣ-d yiwen yemmut. Amek? Tufiḍ yiwen yemmut? Sefhem-iyi-d kan. Amek ara m-d-sfehmeɣ? Ufiɣ-t iẓẓel i lqaɛa, nnefs ulac, ay yezzazal idammen. Yemmut. Ɛawed, ɛawed, ɛawed la carte d'identité-inek. Iwumi-tt? Amek akka iwumi-tt? Tegga-d yiwen lexbar am akka, ana ur nettwala ula d isem-ik. Tidet. Ax. Ḥadaret, atan yiwen dagi k-yeqqar, yufa yiwen yemmut di lɣaba n Warrez. Ṣaḥit, aya, ṣaḥit. Ḥemmleɣ-t. Ula d netta iḥemmel-ikem. Tessneḍ amek i s-tleḥḥuḍ d wamek i s-theddreḍ. Yemken lukan mačči d kemm, tili yettfakk ara imeṭṭi ɣef yemma-s meskin. Mecṭuḥ, ur yeshil ara fell-as ad yeṣber. Ɣef wakken i d-iḥka Dadda Mennad, yella iḥemmel-itt aṭas. Mačči d kra. Ula d nettat, fell-as yeɛfu Rebbi, tettfaffa fell-as. D tasa-s a yelli. Nekk d arbib ad tergigi fell-as tasa. Ɣef mi ad akken d ddem-is. Tɛeṭṭel yemma. Ur tqelliq ara. Tura ad d-taweḍ. Bac ad d-ɛeddiɣ, ilaq s dderdiḥ d umdegger. Ahat ur tqelliq ara, ad tecceḍ lqut. D tidet. Ih, Nabil, ɣef acḥal ad d-yeffeɣ seg uɣerbaz? Mazal ciṭ. Am akken teẓriḍ, nekk ihi d tawin i t-id-yettarran. D yemma, ssneɣ aṣuni-ines. S leɛqel-im, s leɛqel. Tanemmirt a Naṣira a weltma. Ulac aɣilif. Deg wasmi ttwaṭṭfen yimcumen-nni, ters-d fell-aɣ ciṭuḥ n talwit. Skud yettwaṭṭef ara Ḥakim Ɣili, ur ttuhennayeɣ ara. Imejjayen akken yettwanɣan di lexla n Wares. Tesɛiḍ kra isallen fell-as? Aṭas i tḥeccer twacult-is. D mmi-s n gma-s n Ziri Safir. Isem-is Yani Safir. Azekka ulamek. D tamḍelt. Sel azekka ṣṣbeḥ, mi ara d-kkreɣ, ad ruḥeɣ ad steqsiɣ iqriben-is. Ad neddukel akkenni. Ula nekk xala isteqsiyen ilaq ad fell-asen yelli-s ɛemmes. A tarwiḥt, ur teččiḍ acemma. Akken i k-t-id-sserseɣ i t-teǧǧiḍ. Ilaq ad teččeḍ. Ddwa weḥd-s yezmer ad k-tḍur. Ṛwiɣ. Ur terwiḍ ara a Maɛza. D abbu kan i k-yehwa ara imi tuḍneḍ. Siyef fell-ak cwiṭ. Nruḥ ad k-d-awiɣ ciṭ seg yeḥma. Wakken d iyi-d-qqareḍ xaṭi. Ciṭ kan. Ṣaḥit a Maɛza, i k-ḥemmleɣ. Tarwiḥt-iw. D baba-k ayen i d-yusan. Ruḥ ad s-d-ldiɣ tawwurt, skurɣ-tt si daxel. Azul a Kamal. Azul. Akken ad twaliḍ acu d-yeddan deg uɣmis ass-agi, ad tliḍ aqemmuc-ik. D acu? Ɣer ad twaliḍ. Acu d-yewwin akka ǧaran lawan-agi? Yella lexbar ajdid. Ɣer kan, ɣer. Alors, iḍelli tameddit deg yiwen umkan iwumi qqaren Lexla n Warreẓ, yiwen ilemẓi yufa-d tafekka n yiwen umejjay i yettwanɣan kra n tallit kan uqbel, s tyita s aqerru. Amejjay umi qqaren Safir Yani. Yemmut Docteur Yani. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. D acu kan i d acu yesbeɛten? D acu ara yawin Docteur Yani ar wayla n Warreẓ? Tura mi iruḥ ad yazzel dinna, neɣ ur ẓriɣ ara. Atan nnan-d nɣan-t, meɛna ur d-nnin ara ayen nniḍen. Ih, akka, d ṣṣeḥ. Wala ar meskin rran-tt i ddwa n Wrida, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Tura ad ten-yerḥem Rebbi di sin. Yettban-id d amejjay lɛali. Yeɛni cekkren-t-id akk imejjayen ukud i ixeddem. Ula d tifermliyin da cekkren-t-id. Lḥaṣul akken yebɣu yettwassen di sbiṭar. Di berra ulac wi yeẓran acu ixeddem. Amdan tura mačči yiwen wudem i yesɛa. D taqennaṣt tagi. Zik-nni ara qqaren ad tesleḍ u mazal ad tesleḍ. Ar taggara-agi-nni tuɣal ad teẓreḍ u mazal ad teẓreḍ. Lḥaṣul, sɛiɣ yiwen usiwel, uɣal-d ḥwaǧeɣ-k. Ulac uɣilif. Ar taswiɛt. Allô? Acu-t? Yemmut? Akka, acu lekdeb-agi d-tegreḍ fell-i a Kamal? Teẓriḍ acu akka teqqareḍ neɣ xaṭi? Mi kent-wwteɣ i wakken ad t-nɣeɣ a Kamal. Wteɣ-t ǧehleɣ isara panikiɣ, refdeɣ-d sak-iw rewleɣ-d. Meɛna arǧu, arǧu. Amek i teẓriḍ akk ur tt-id-ddiɣ? Tura fehmeɣ. Ṣafi d kečč i yewwin iṣurdiyen-nni. Ha? Xaṭi. Ulac ak-d-iniɣ a Kamal. D tameṭṭut-ik u ssneɣ-k. Ssneɣ-k ur tettsemiḥeḍ ara deg wannect-agi n yidrimen. Idrimen xilla ẓriɣ-k tḥemmleḍ iṣurdiyen a Kamal. A yemma. A yemma. Ad k-d-iniɣ tidet, ur ẓriɣ ara ayɣer tewteḍ. Iɣaḍ-ik ɛni? Kun d-yerna yiwen n wawal, ad semdeɣ tiyitiwin akken iwata. I tura, amek ara txemmeḍ? Amek? Ad isers tiqejjirin-is di lqaɛa, neɣ tikkelt-nni mačči d lbunyat kan ara tt-ilɛeben din, ad timɣur temsalt. Ɛni mazal diɣ yella kra s-ternuḍ nnig wayen akka s-tettarseḍ? Ǧǧeɣ seg-s. Ma t-id-smektiɣ ttemɛuqqiɣ. Ih, tura ad nuɣal ar tayri-nni-inek. Amek akk i teḍra yid-s? Ula d nettat tikwal tettawi-tent-id. Acu kan, mazal ur tt-id-tḥelli ara akken iwata. Aql-ak teṭṭfeḍ-tt, ha? Ara ttwaliɣ tikkelt-a tḥella-k akken ilaq. Twalaḍ lehdur-nni daɣen, niɣ? Akka ara neffeɣ akka. U lqahwa-agi d kečč ara tt-ixellṣen. Ruḥ. Kkes aɣbel dayen xellṣet. Tḥerceḍ, ha? Nezmer ad nruḥ? Akka. Ayya. Awit kan d asawen. Yerbeḥ. Mselxir. Ɛeslama. Lani zemreɣ ad hedreɣ akked Mass lkumisar? Acu teḥwaǧeḍ ar ɣur-s? Bɣiɣ ad hedreɣ akked-s ɣef wayen i d-hedren ṣṣbeḥ-agi di lexbarat. Zemreɣ ad ẓreɣ acu-tt tedyant-agi? Ɣef win nɣan akkenni di lɣaba-nni n Waras. Ah, efk-iyi-d kan la carte d'identité-inem. Maɛlic. Dqiqa. Ḥadarat. Attan yiwet tlemẓit dagi teqqar, bɣiɣ ad ẓreɣ lkumisir. Tenna-k, bɣiɣ ad mmeslayeɣ akked lkumisir ɣef tedyant-nni win inɣan akken iḍelli tameddit di lexla n Waras. Ṣaḥit. Yerbeḥ. Tzemreḍ ad tɛeddiḍ la salle d'attente. Ṣaḥit. Azul a Kahina. Azul, ɛeslama. Suref-iyi kan di leɛnaya. Ameddakel-iw yeṭṭfen s wawal ḥal mi ttuɣ iman-iw. Daymi ɛeṭṭleɣ ciṭuḥ. Ulac uɣilif. Ula nekkini mačči aṭas aya mi d-usiɣ. Ttwaliɣ teččiḍ akk pizza-nni, turǧaḍ ara. Dayen lluẓeɣ. S tezmert-im, maɛlic. Ṣaḥ. Amek? Acu amek? Acu m-d-nniɣ deg tilifun leɛca? Acu i d-tenniḍ? Ur cfiɣ ara. Ittusma ur s-tenniḍ ara? Dayen, lehdur-agi mačči d lawan-nsen. Aseggas akka sɛeddayeɣ lbak. Tenɣiḍ-iyi s lbak-agi-inem. Cbi-d Rebbi ulac deg-s. Ad s-tiniḍ sɛiɣ yiwen beqcic, u netta yebɣa ad kem-yissin. Mačči akk d lweqt-is ayen akka d-tenniḍ, wellah. U diɣ, nniɣ-as neɣ ur s-nniɣ ara, acu ara ibeddlen? Ulac, a. Ili kun aɣ-d-temmager albaɛḍ deg yiwwas deg ubrid, ad m-d-yini d anwa-t win ukud ad tedduḍ? Ad s-iniɣ d aḥbib-iw. Ha? Xaṭi. Ad s-iniɣ yeqqar yid-i. Dayen, wacu d-nniɣ? Bɣiɣ taɣawsa. Acu d taɣawsa-yagi? Am tt-ǧǧeɣ d tamuffirt. Mi nfaraq am tt-id-fkeɣ. Xaṭi, mud-itt tura. Surprise. Lḥu ihi nemfaraq. Tḥareḍ, ha? Ad tecɛeḍ. Ah, wa dayen, truḥ yalla. Lḥu, lḥu. Bɣiɣ ad twaliɣ. Ḥadarat. Massa-agi tebɣa ad k-d-tehder ɣef tedyant-nni n yiḍelli. Qqimemt. Ɛbid a Massa. Ḥku-d. Rseɣ-d si ṭumubil. Ldiɣ tawwurt bac akken ad ruḥeɣ ad rewleɣ. Umbeɛd ad ttazzaleɣ, ad ttazzaleɣ, ad ttazzaleɣ, yeldi-d tawwurt, yelḥeq-iyi-d. Nekk ad ttazzaleɣ, netta ad yeṭṭafar s deffir, nekk ad ttazzaleɣ, netta ad yeṭṭafar. Umbeɛd yelḥeq-iyi-d, yexneq-iyi-d s sin ifassen dagi, umbeɛd ṭṭfeɣ-as ifassen-is bac akken ad s-kkseɣ ifassen-is i temgerḍt-iw, ur zmireɣ ara. Ur faqeɣ ara amek i ddmeɣ aẓru si lqaɛa, wteɣ s aqerruy-is, umbeɛd yeɣli. Idrimen-nni yellan gar-awen, wwiḍ-ten yid-m neɣ teǧǧiḍ-ten daxel tkeṛṛust? Iṣurdiyen llan di ṣṣak-iw, ṣṣak-iw serseɣ-t akka ɣef rebbi-w, mbeɛd mi d-ldiɣ tawwurt ruḥeɣ ad rewleɣ, ddmeɣ-d ṣṣak-iw, wwiɣ-t yid-i rewleɣ yis. Tuɣaleḍ ar ṭumubil neɣ xaṭi? Xaṭi, uɣaleɣ ara ar ṭumubil, am qqareɣ d ṣṣak-iw kan i ddmeɣ serseɣ-t deg urebbi-w, rewleɣ yis. Umbeɛd tessḥeḍreḍ lmux-im ɣur-m. Yal tikkelt ad ddmeḍ ṣṣak-im, ad twaliḍ iṣurdiyen i teǧǧiḍ daxel tkeṛṛust, ad tuɣaleḍ ad ten-id-tawiḍ. Nekkni ur nufi ara. Takeṛṛust nufa la malle telli. Amek, dderwiceɣ ad uɣaleɣ la malle ad ddmeɣ iṣurdiyen ad rewleɣ yis-sen? Ha? Acu lmux i yi-d-iqqimen? Nekkini ugadeɣ, ak qqareɣ ddmeɣ kan ṣṣak-iw rewleɣ yis, ur uɣaleɣ ara ɣer tkeṛṛust-nni. Ur d-ldiɣ ara nekkini la malle. Ayen ur fhimeɣ ara, amek teddiḍ d urgaz ur tessineḍ ara mliḥ? Deg ufus-im 180 melyun. D kemm i sen-t-ikksen. D ṣṣeḥ, argaz-agi ur ssineɣ ara mliḥ, fkiɣ-as laman. Xaṭer amek i m-d-nniɣ, d ṣṣeḥ wwiɣ 180 melyun akked-i, ugadeɣ ad ruḥeɣ weḥd-i. Deg mi wwiɣ argaz-agi, ur ẓriɣ ara ɣer teḍru akkagi. Ruḥ awi-tt, xdem-as ayen ilaqen. Nekk ad ssiwleɣ i Mass le procureur. Ur fhimeɣ ara acu ad txedmeḍ ayen ilaqen. Ha, yax ad kecmeɣ ass-agi s axxam ad ruḥeɣ ɣer yelli. Ad nesḥassef a Massa, ilaq ad nexdem l'enquête-nneɣ. Alma nufa-d tugget n wayen yeḍran. Acu n ttbut, semmeḥ-iyi. Atan awen-d-qqareɣ, ḥkiɣ-awen-d kullec acu i yeḍran. Argaz-agi wteɣ s uẓru d aṣraɛ kan i yeṣreɛ, mačči d nekk i yenɣan. Ur nezmir ara ad nserreḥ a Massa. D azref i d-yennan akka. Tḥeḍreḍ i lmut n urgaz. Telliḍ di tedyant-nni. Acu n uzref i ad d-theddrem? Amek ur tezmirem ara ad tserrḥem? Amek akka i teqqareḍ ḥeḍreɣ di lmut n urgaz? Ur nɣiɣ ara nekkini argaz, ur tebɣim ara ad tfehmem. Nekk s uẓru i ddmeɣ wteɣ-t iṣreɛ. Dayen, ur ttɛeggiḍ ara dagi. Iyya yid-i a Massa. Aniwa ara ruḥeɣ, ur tedduɣ ara, nniɣ-am mačči d nekk i yenɣan. Ak qqareɣ ur nɣiɣ ara nekkini argaz. Allô, Mass le procureur. Yemma! Yemma! Anda akka telliḍ? Azul a Nna. Azul a yelli. Waqil ulac-itt yemma. Cwi kan wwiɣ les clés. Wanag ad n-rreɣ ɣer ɣur-m am yiḍelli. Nečč ar yemma mi d-usiɣ a yelli. D kemm i ḥwaǧeɣ. Sɛiɣ d acu ara m-d-iniɣ. Yak d lxir kan. Tqelliq ara, ur ttagad. Iyya. Ur xelleɛ ara a yelli. D yemma-m. Ṭṭfen-tt la police. Amek? La police! Ur tqelliq ara a yelli. Nettat i yi-d-isawlen, tenna-yi-d ini-as i Kahina ur d-keččmeɣ ara deg yiḍ-agi. Ma fehmeɣ lehdur-im, Safiya, ṭṭfen-tt ar lḥebs. Ncallah ad d-iban lḥeqq wa d-teffeɣ. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ, ncallah ad d-iban lḥeqq wa d-teffeɣ? Ini-yi-d la vérité! Ur skiddib ara fell-i, ini-yi-d acu yellan! Ur ttagad a yelli, ur ttagad. Nettat i yi-d-yennan, tenna-yi-d ini-as ad s-tessiwel i xali-s, netta i yeẓran d acu ara yexdem. Ala, ad ruḥeɣ ɣer ɣur-s. Yemma! Yemma! Ur ttru ara a yelli, siwel-as i xali. Netta i yeẓran d acu ara yexdem, i k-id-tenna yemma. Ur ttru ara, ur ttru ara. Ad d-uɣaleɣ dɣa ɣer Lwiza. Ggummaɣ akk ad fehmeɣ taqsiṭ-nni-ines amek akkenni. Tegzem tasa-w Kahina. Tettarra-k akken seg yelli. Acwi kan, imi yella xali-s. Tani yewwi-tt. Wamag amek ara s-teḍru ar taggara meskint? Kker. Kker a Mma Ḥebbu ad teṭṭseḍ, kker. Azekka zik ara teɣreḍ. Kker. Ggummaɣ ad fehmeɣ d acu tt-yewwin yid-s ɣer lexla n warreẓ. U d acu tt-yessawḍen armi tewwet s aqerru-s armi t-tenɣa. A mačči d yiwet ara iger umdan ar uqerruy-is. Nekkini d acu yesbaten? Anda i t-tessen? Yerna winna, ad yili d mmi-s ɛemmi-s tmeṭṭut tis snat n Kamal. Teẓriḍ akka? D taqennuẓt. I tura amek? Amek? Tenɣa tarwiḥt ad d-teqqareḍ amek? 20 sna. 20 sna n lḥebs ulac win ara s-tt-ikksen. Sidi Ṛebbi qila. Lehdur ad nhedder ɣef lḥebs aql-i ttergigin iḍarren-iw. F ma d kan nettat. Rgigi kan ɣef lhemm-im. Ara nettru ɣef lehmum n Lwiza. Nekkni iḍarren-nneɣ belɛen daxel umalus. Ḥqa amek? Amek? Ad nerfed iǧerbuben-agi-nneɣ war ad nruḥ. Atan amek. Yerna anda ara nruḥ? D tidet yessefk ad aɣ-ssufeɣ seg uxxam. Ay, yeggul. Tfehmeḍ? Yeggul. Yeffeɣ-d am llafɛa akkagi, mebla leḥya. Yerna ḥḍer ttuḍ. Atan deg usensu i yella. I ma nugi ad neffeɣ? Ad s-nini ulac anda ara nruḥ. Tugiḍ ad neffeɣ. Ad s-nini tugiḍ ad neffeɣ. Meḥsub ad as-tkemmleḍ i lǧerḥ-nni, yak? Wa ad d-izzi fell-aneɣ diɣen. Netta i tt-ixemmen akkagi, yefka-yi-d iṣurdiyen, almi yeẓra anda i tetteddu. Ixef-nneɣ. Ihi ilaq ad d-naf tifrat. Tifrat. Neẓra d acu d tifrat. Ha? D tamrart. Ttxil-k ur yi-d-qqar ara lehdur am wigi, ha? Ẓriḍ ur ten-ḥemmleɣ ara. Ẓriḍ. Nekk ad ruḥeɣ ad ṭṭseɣ, ad steɛfuɣ. Tfehmeḍ? Ma d azekka, Rebbi ad tt-ifetteḥ. A Lilu, twalaḍ l'affichage? Ur walaɣ ara ya ḥbib. Acu tebɣiḍ ad twaliḍ? Nekk zeddig-d akk. Afficin-d. Ah bon? Melmi d-afficin? Seg llina. Aḥad waliɣ ih. Ihi akka. Aya ttḥadaret iman-nwen. Bon courage. Ah, di lehna. Kemmel-id kan awal-ik keččini. Ur d-nniɣ akk ur yeshil ara ccɣel. Ṣafi ad teqqim weḥd-s deg uxxam. Ulac même pas win ad tt-iwansen. Normalement yewwi-tt xali-s s axxam. D acu am akken teẓriḍ ad tesɛeddi lbak. Wellah ma ẓriɣ akk amek ad texdem, meskint ma tecfiɣ ara yemma-s di lḥebs. Teẓriḍ ay aḥbib, amkan-agi i tzedɣeḍ. Ad tɣileḍ les films d'action tturnin. Kul wa s tedyant-is. Azul fell-awen. Azul fell-ak. Azul. Twalaḍ s wallen-im? Walaɣ. Ziɣ kkiwent tgecrar-iw. Nniɣ-am, aseggas ad iwet ad iɛeddi. Aseggas complet ruḥeɣ. Wama tura leɛtab, bla ma nehder. Nekkini ad bekseɣ si tura. Ad wteɣ aqeḍn-nni dagi neɣ amek? D lawan imekli. Ad teddum ad tfeḍrem neɣ yella kra wen-d-nawi? Ah, xas awi-d yiwen usandwich nekki. Lalla, nekk i d-ihwa, aql-i fecleɣ. Tanemmirt, Tasel. Ṛwi. Ur s-d-yehwa ara ad yečč. Tɣaḍ-it meskint l'élève-nni-ines. Ah, i ma tefkeḍ mbeɛd timsirin aḥeqqa? Seḍsayent ara tigarri-ines, ah. Yo. Ǧǧiɣ-kem di lehna. Ur ttɛanad ara leɛnaya-k. Massi Fax, awi-d yiwen usandwich, ah. Ur tezmireḍ ad teṭṭfeḍ aqemmuḥ-ik? Iles-ik d taqabac ɣer kan terreḍ lqid. Lukan ruḥeɣ ɣer tkeṛṛust, ufiɣ lkabba n idrimen, iwiɣ-tt. Am akken i d-teqqarem kunwi, ahat ur ttruḥuɣ ara ɣur-wen. Aṭas uḍar yellan di tama-nni. Izmer lḥal tugadeḍ, teffreḍ akabani, truḥeḍ-d ɣur-neɣ akken ad tekkseḍ ccek. Suref-iyi a mass lkumisar. Win yufan lkabba n yidrimen, ahat ur yettxemmim ara akka. Ɣef leḥsab-ik, win ay yakren akabba n yidrimen, amek i ilaq ad ixdem? Amek? Anda ẓriɣ nekkini? Yal yiwen amek i s-d-yeqqar uqerruy-is. D acu mi k-id-teqqarem, xaṭi? Ayen, xaṭi? Ad yili umdan i littseɛ, yewwi lkabba n yidrimen, ad yerr iman-is i ddiq. Aql-ak tenniḍ-t-id. Aql-ak tusiḍ-d ɣur-neɣ. Amek ur tugiḍ ara ad tesweḥdeḍ iman-ik? Ur ugadeɣ ara ɣef yiman-iw. Mi ulac acu xedmeɣ, ufiɣ amdan yemmut. Ilaq ad d-aseɣ ad d-siwleɣ. Ayɣer d tisin i d-tusiḍ, mačči d asawel i d-tsawleḍ? Tamezwarut, ur wwiɣ ara tilifun yid-i, ma d tis snat, ur sɛiɣ ara aṭṭun-nwen. Tis tlata, wagi d abrid-iw s axxam. Uṭṭun la police 1548. I nekk ur t-ssineɣ ara. Bɣiɣ ad k-rnuɣ usteqsi. Ini-yi-d, takeṛṛust i tufiḍ dinna, tiwwura-ines llint neɣ ɣelqent? Imi ufiɣ amdan yemmut, xelɛeɣ-as, azzleɣ-d ar ɣur-wen. Dayen, dayen, tzemreḍ ad truḥeḍ. Ma neḥwaǧ-ik, ad k-d-nsiwel. D lwaǧeb, a mass lkumisar. Iyya yid-i. Akken. Sel-iyi-d. Awal tenniḍ-t-id. Yemma-m ḥninet. U mačči d tin ara ixedmen tadyant yecban tagi. Bu leqrar win iran ad t-iṭṭfen, u yemma-m ad teffeɣ si lḥebs. Dayen. Ar tura ulac d acu d-ibanen. Tɣaḍ-iyi yemma meskint. Neɣ a Rebbi, ayɣer turiḍ akk annect-a fell-aneɣ? Tadyant melmi kan i teḍra. U la police xeddmen ccɣel-nsen. Ur ttqelliq ara iman-im. Tenniḍ-iyi-d axxam xali-m yebɛed ɣef tesnawit. Axxam-nwen waqila am di Lille, amek ihi? Ɣas bɣiɣ ad uɣaleɣ ɣer uxxam-nneɣ, ur yi-yettaǧǧa ara xali. I lbak amek ara s-txedmeḍ? Acu n lbak i d-yeggran ula d kečč? Yemma meskint i lḥebs, nekk ad xemmemeɣ ɣef lbak. Yensa lebɣi-w am tirget seg waman. Ahat ur tqelliq ara. Yemma-m siwa tifɣa-nni ara teffeɣ si lḥebs. Wass-nni d ṛṛay-iw. Dayen tura. Ncallah. Lḥu, lḥu ad nɛeddi. Uqbel ad d-yeɣli ṭṭlam, ugadeɣ ad yezɛef fell-i xali. Yalla. Teẓriḍ a Dda Ziri, lukan ad teẓreḍ d acu la iḍerrun, d ayen ur tettamneḍ ara. Tikwal qqareɣ-as wellah ar tifeḍ-iyi keččini, tertaḥeḍ akk i texnanasin. Ur k-id-yettaweḍ la ugur, la sin. Akka. Allô? Azul a tarwiḥt. Amek tettiliḍ? Ur kem-yuɣ wara? I lɣerba, amek i m-tga? Aya lukan am d-iniɣ ur tettamneḍ ara. Teẓriḍ belli ṭṭfen win i t-yenɣan? D anwa? A tameṭṭut n Kamal tamezwarut, tamcumt-nni. Ccah, tufa ayen i fi tettnadi. Ha? Akka. Daymi i k-qqaren tikwal idrimen ssawaḍen ar uwezɣi. Wellah ar d ṣṣeḥ, i yettuɣaḍen ala yani meskin ad fell-as yeɛfu Rebbi. Eh, yerbeḥ. Eh, ma yella wejdid ad am-n-sawleɣ. Wellah ar yiwwas alma beddeɣ-am kan ɣef tewwurt. Ih akka, ttḥadar iman-im. Aya ǧǧiɣ-am lehna.